che la sei, o senza dosi dei piedi, io non si innamorare di questa mossa che ricche, o senza dosi dei piedi, io non si innamorare di questa mossa che ricche, urosa, urosina, rosa che la sei, urosa, urosina, rosa che ricche, urosa, urosina, rosa che la sei, urosa, urosina, rosa che ricche. Asik masih ay masa sirila, asik masih ay masa sirila, asik masih ay masa sirila, asik masih ay masa sirila. Ya ba, ya ha. Dina rohamu itu mendapat kami. Iya. Kita masak kita. Mangalia di biamu, mangana kota sebagai sejurni tuatai. Kami betong mertangyang ma dua mata nomor 2 di bata anggap ma. Gabi keluarga nabir bahagia ma yang anak kota tok karmi utong. Asa sada tuduluk, sada tuturuan. Ibebere nami. Lumobi diamang do inang ison.
Siregar sila Parsipol. Di bagas salas ni roha mo Pasar na. ribu sian. Aduh haduk kama tugu tugu lobu tali pasa tugu ni horbo. Tubig siya tarutu. Tengkek sorma tua mahamu amang dot tinang ison pairing pau pusaha mahamu tu na Lima bandi tuha tu muna. na parno. Ibibira nami. Disok kami na ang dongam muna sian HKBP dongam mu parhala sian HKBP buat donga. Di ang karada sartay amang kerap maboto di tesi yang dia Ibibira madal nami yang siya kami Cipang. saya itu barang Perpelak pakumay pakyom muna. La di siman ko majalak kami siya nakadongam muna siya tonga-tonga ni parhala do. Huta Barat. Batu bara pasangan Joko Tundaka. Alani. Dongan nami parhalado, inang nami. Dongan nami parhalado. Tumadok mauliati gudang Ula-ula dongan. nami. Marhiti Pasar di ribu nami aroromu pu- akama. Lai Masegel pumisa. garo hamuna. Dibuak kamu Opu ditanya bisiar muna nita. marhiti aroromu. Alani amak taku. Kostoro nami Perkota siap Cane. kami pun ada suhuton. Molo pindah hurang lobi di akapa penan nami amang. Tuhata matong nama goi pasu-pasu na tuamu di leo matong. Jadi songoni mari hamuna. Walau pengarong mo pina tinggal Totok pangkoron kita nami. tuari nama ngihut. Di hamuna hula-hula nami sa luna. Satai sa uluan. Ba. Terlumobi tonga-tonga di Radyo hurian Rapi ta. Hami. Mangula di Kaya tonga-tonga di hurian itu atai. Totong di pergugui Tuhan di leho di takalas di roha. Songoni piamang merhite di pia hata nami madok mauliate di gid. Nasubui don nami di gidjangi hata mauliate. Perjulu Tuhan tamana mangguhi pasu-pasuna. Suaksoni mari hamuna. Amanami koramasada. Marhite di arorok kututuni harian minggui upaboton. Hami keluarga nami takas do memang dia akan aku salpui. Sada bunga do hita titiki ui do peni huton. Alai buha no nama molo penuaeng. Suhu rap bungu be hita rap marede. Postoroha nami molo edde munai nado mausi. Masalah do sipata oro do nang hupai udi do aku ala nilas do aku. Marhite pada kola tikion. Di gokon nahu gokon tuhamu di gohiamu tutu marhite las tiroha di patuduhamu marhite edde puji-pujian nasihat tuatai marhite yakamang posroha name totok tulap tu bisuk nahamu tu pistarna dapo atau akan asinakapan di pungata di tonga tonga di huriata mardai mesonak kita marhite seksi do akaparalado suak sori nang ruas ima pangiluan nami jumulo madok mauliate hami tuppe songoni nakai nabui pasatami songon nabui pangarot taka raja nami akka dong aku ama siak kuriata dangan nama kulit kami raja nami molo pe nama kulit kami tugada nama hidolit tujuluan onat tong bui kita Jauh doa Tuhan kira saya tong mana kapan nama ngalu siapkan alu-aluku nama ngalehonaka dari koti di golu sigaro pari nampe mamolu susaan sayuru pandaro totong manauli postoro haku totong tinuhan debataki ibanaro totong haporusaku oh Tuhan tangi homaso araku oh Tuhan unang tudal una jauh-jauh
Sangado hamu sikoles di kan dungi 1 kelas 3 molo tayo ngodo perengulut di keluar sekolahan dipakai do pensil manang ngapitolot kalajada 1 kelas 3 bahasa dungi kelas 4 dipakai 50 pen alanya ada dipakai alana tunggudang do hasalani kelas sada do kelas 1 kelas 3 jadi pakai pensili asa bodo dihapus dia kena salah. Alani masih don nami itu kamu itu. Lumo itu hao nakela. Di perumah tanggamu di pemula mon, di namula kerana asa tong boy masih salpuak kamu. Unang andong kamu dapat tuduhon di perkerejuan. Sedia ho tok sokon edok kena mati padi tanaking. Unang adok kamu na masih tiba-tiba roha. Alani posroha nami sa di pas-pasu di watama gawe keluarga si tiruk kamu tujuan tuk songoni pe hatakku itu tuhat mana mama sumasu maroja mamu di hatani Tuhanin bentuk rumah tanggawan jala saling mengerti saling pengertian jadi saya yang mahamu tujuanon rumah tangga na bahagia na boru amang boru acara jari dengan parmaimon kurang mengatu si dopion anggo akka di perumah tangga do di perdatoni jadi di ho eda do jamang bau adong do hupatu pahami sian tonga-tonga ni perari Kamis songon berupa kado alai di rohanami ala di tano perserahani do hamu mama buat songo dia pena hupatu pahami sian hami perari Kamis do nas adong na siadus ni rohata inang nala tu boruta jadi tung songoni pe gudang otik na las marwamu nama jalwate dengan basana dot asni rohan marhite dia kena pinikiran boitongon Jepang las rohata dia sadarion marhite di pamas-masun ni anak do boru satonga-tonga ni huriata jalalaus marhite di pamas-masun nasida di pakma perjupangan ni pertodongon margasiahan doh margasi hopping marhite ulaun ada sedarion los imah nami nungain dihamu keluarga besar margasiahan doh margasi hopping roha minungain siatonga-tonga ni dongan ni amang simetua muna amang siahan aka perhalado sian huria ke kaili saresot lubak kolbung pataridahon lasmi rohanami der sedarion pasahatur selamat bahagia tuhamuna disialani naung apot arina dari sedarion di jalohamu pasu-pasu pardongan saripioni dua menjadi satu alani nunga di jalohamu nakin hatani di bata ima totong nagabi ujahan di tonga-tongan ni pardongan saripion muna asa song inot ni amang parhalado naknya sa tonga-tonga ni huriat dagay kali silima bahal maban kisaksesan di tonga-tonga ni rumah tanggaon ni raju madongan ni bai ulubi siya diri ni basa diri na diator sada hudok tang apala ala lilileng na namardongan patuluson kebahagiaan alay ni raju mamma dongani umarga siya diri ni basa diri asa dapok roha kana mas pajajua dia kana lebih kurang jara dapok maakalas ni roha
doa kasih tujuan di tonga-tonga niaka rumah tangga atau selamat bahagia madihamo sukses masa lalu totong nang di tonga-tonga nika perkerjaan muna dapat ma akasinak ni todi muna di tonga Tuhan bulahan amak kami di sudi papai namanya kamang marhite akatan yang muna taruli pasu-pasu hita di liot turnyari di leho nakasilas ni roha hami piatong di balik ni hata hamoliate sidon nami tuhamu totong matok Tuhan na mga lehot kajang niumur gugu do tay pason di namangula di bagas joron ni Tuhani ibaladang ni Tuhani yak kamang asa taruli saruhut na pasu-pasu ruas nang nakanaw pigisa imasidon nami tuhamuna ama nami paralado margugu mamamang tarlumobi amak panditay son dinatwari sadari naw pasupak kita di ulang partupolo namang lah soksoni marihamu akay na nami siyatsik sinihuriata upay huti unak kanyat demunay nang memang tung buido masay lungur roha buido na itarula hunot torsongon eden yak kainaon ni naroha ibagasar roha ala niya ala zol managalido piba teheri portibion ni naroha alay posto roha nami marhite tangyang mu iyanak kot taon margugu taruli pasu-pasu dinabor hape na sidak kamang sugut dia kaarin ng ro mangula dia kaulon nabi molope daus na sida siyan 2 ton posto roha nami amang tangyang munay marhited de munay nakaning dibuak kamu pos roha nami tupe di perdalanan natotong ramutan ni Tuhan do sudi akaru hita na mangulu amak pandita mak siya siujur seperogitan sian pakar sinodi siapa pakar sinodi jadi Tuhan nama masuk kita selalu nak kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai di hatiku mengalir di waktu siang mengalir di waktu malam kasihnya seperti sungai di hatiku aku mau mengikut Yesus aku mau mengikut Yesus aku mau mengikut Yesus selamanya aku mau mengikut Yesus aku mau mengikut Yesus aku mau mengikut Yesus selamanya Dina marlasiroa hita dina majalo pasu-pasu pardonga saripeon burutta dohot helatta di bagasa tikion diari nok salpi hahang duli dina ropa murutta tutongan di bagas nami ima dina rona sida manaruhon sinamot nabalgai lau pakyota manang lau pakyon nami hobar diulot dari bagasa tikyon marhitei mahahaduli sinamot na pinasaha ni anak kota tuk sopir doroha nami anggi doli muna nagabi hami mamakke saluhuna alay di bagasa tikyon totong do pasahaton nami sebagian sian sinamot na pinasahat ni burutai tuk sonop pe sinamot ni burutai na boy di pasatami tuhamuna hahanami asa jupang dihita songon na ni oputan na perjoloi iya hamu di jolo hami ma dipudi iya hami ang gimuna dipudi hamu mahahanami di jolo alani ya kotaon asa jupang dihita hitorok menedakana si torok maratingna torok hahana torok matutong ng hami anggi muna so ni mahata siyan hami
taringo tu sinamot nalau si pasaton nami tu hamuna haha nami alani burut taun omma haha doli sinamot ni burutai las marohamu majalo butima Allah gabe ma tutu jala horas tu pahon nemat tomar tua de bata dina majalo pasu bere nami dohot boru nami boru si hobbing di patarohamu apara si doli sinamo ni borutai didok na tua-tua hamu ma pangit tubuh hami ma paidudun tutu sisa boru mahita tong di partikianon ala dok katanina tua-tua hoddo jabui margulang-gulang molo mangalak boru berei natok tonggoi boru ne tulang tutu haduli alani to boru si hopping goho didok amatta molo dihami tulang nginani alak mon isi doha mutahi mangalak bere nami do oh diho boru molo dihami boru tabud doho jadi unang adong sigan ni roham tuhami among mudotok kami tuaka neon inong nimmo unang adong sigam mo jadi dihamuna para sidoli di pasahat tamu sinamot nagudangi tuhami para sidoli muna raja tabun las rohanami ang giyak ma yanak ko taon gabi rumah tangga nadeng kanon rumah tangga sitiru di jolota lumubi rumah tangga na payhut-hut hatan itu hatta jadi dihamuna bere nami dohot boru nami atakas dibigi hamu hata nami dohonon nami do hatanina tua-tua tu hamuna bere do boru asa tu lak tu buat sikoru di dolok ni purbatua tua anak kamu tu buat boru dongamu mayatok sahat tu nasa rumah tua tutu asa loma nasi dijuang lomak so binabuan di dia hamu maringanan bere nami do boru nami saya disima hamu davota pangomoan tutu diho itu dohot tamu lain nami las roham mangalak boru bere namion anggiak mama masu amat temertua di bata di leomah di hamuna gajang umur di leon hahi pason asa songon edok nina tua-tua tiu ai di sumur gajang matutu ai di bodar di sahap petuham mariho laik kudo ibotokku gajang umur ditabai nang torok mi pinopar tutu jadi sahat masulu sahat tubutean nunga sahat tu dalohami para sidoli sinamo ni burutai saur mahita sahat tu panggabian tutu horas manihita songoni mahata siak kami Satabi mainang inang suri pada satabi di hamuna otak ngedong sahuta naro di pesta uju di anak namio nungau berbehami suhut parborwon mendapat tok kamu tulang di pangorion nanau pasahanto di timar kupon naro di jolomuna naliat nalolo burung kamar tampu dubuduk di simar lasuhan di jaloman di timaraku di dok mahata pasu-pasu Sabi di hamu naliat nalong say horas sinabi
Songonido dihamuna laiku ibotokku macela surata di bagasa sedarion di ulauta ima naung mangalap pasu-pasu pardonga saripeon yana kota siap bagas joro ni tuhata marhiti na posona di bagasan nido lae totong laus marurut tuak kaulaun pada datota ima ada batak songon na pinukan ni o puta si nuai kami rodison lai muna laula muna lau pasahaton ulos pasamot molo petuk songonon lai ito gumbaran ni manang ragini ulos pasamot na pasahatami Tuhamu unang apala nilai ni uloson berek kamu itu dado leda perhatian teron perhatian nami don mangidohon tutuhat tai tuaka ari na menguton asal dalam dilian di kita selalu na lumobi di botok kudok lekpu gejang nyumur tuaka ari na mangihut open wine di lairo dito didok na tua-tua asa adoh hadup paminna tugu-tugu di lobu ador haditi tugu norbu nang sorma tua ma ibo tokku laiku tuak kari na mangihut pa tugu anak doho boru pa ihut pa hopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono asa gajangai di border tiwai di sumur tuak kari na mangihut dileho Tuhan ma dileku do ibo tokku siga jangumur laos hut si toro pinopar saat masulu saat tu botian di tigaras upasa tami ulos pacaboton tu ibo tokku do tuleku las marham hot dalam gabian tiba ulos pacaboton ulos lauli siga jangrabuo pasahatokku matu holai sila sapon pasahatokku matu hoi to pinarimo mangido atu Tuhan parhite-hite ulos pasamoto anggiat mahi pasibak jala horas-horas jala pekeng saur matu ahitabe saya itu lang anak hidung agabe laku morukidung agabe parumainmu marsia juak kita dia karena hurang Mature hita dia karena hurang dengar tapasiring mapersalisihan taulahon maholong na siya Tuhan tarahut maholong na marsiha holongan rapak kulur hita tulorok tutoruan ulosok matulah kita dia karena hurang Mature kita dia karena hurang dekat Oras Perwepir asan dokun na tua-tua pirma poki bahul-bahul pacarwa pirma to dinilai ku do ibotokku sahat tuna saur matua matutu Horas nasa lilingon dang apalah hari biya makatai dohut tamu alay mo luhya biya makatay dohut tamu tulang inna hilakku dobe pantas lebih tutui alana ay bulu-buluku tehe periban nama inna rohakku alay dung binoto rupani dung lam dabo dia katiki na ringgan na pinabuamu manang nani husipumu na tuhami robo rukon Bapak ngadu suruhan namin na kelam neng marhasuhutan na mau nauli to naringkid marga sihahan siya dia siya puhatonga kami panulu pinauli oro na mamilit di jolo
laos mangiutut dohami to dipudi naksoni tuho hela sonari helak kuna maho obat tamu namar pariban siak kangat tu marga gultung si nomor 2 tu marga hutape si nomor 2 nababan si nomor 3 hutapea siap pudan Oma telah syahat jala 2 ma lain so doduat na doho bau diusahon na sida do ro madohoti di ulaw ta sadarion molate ma dito hatta jadi openuang nung ngatakas na kidizalahamu pasu-pasu pardongat saripiyaw na siya bagas joron itu hatay si doron nami tuhamu hot mahamu di dus ni rohamu di sada ni rohamu nauk pinatupamu nauk pinatomu-tomumu siyan na kana berjului nani paoja ni pangulan ni huriat tanakin di bagas joron itu hatta na pinasaha ni debata marhite-hite amata pangulan ni huriata molo petung na diguari habu 2 pamatang go anggo 2 alayang go di roha sada do sada tabasada 2 tabasada tulu nasada gabi 2 gabi tulu na tulu gabi sada tak boy sada jadi mau tutsono pero kami noang lau pasahaton ulos tuhamu itu do tuhamu hilah ulos sela do tuhamu na las marohamu teh jadi asa jumulo mah dohono kusongon ni dok ni hatani na 2 asa takkimen na walang garinggang jara garigi tuakari na mangihut si tubuan anak na marsaga mahamu parmas jala pareme asa si tubuan lala men na si tubuan cikoru di dolok ni purbatua pitao ni ulota sadarion sahalanya keraja sahalanya kandato tua lumobi naong pinasahat ni amat tapat dita tohamu na pahoto parsaripeo muna si tubuan anak na marsaga mahamu doho boru muna namar 2 asa masolu sahat tubot yan nunga pasatami saunari ulos helau tuhamuna saha mahamu tujulan na horas jala gabian jadi dihamuna Bonani hautoras para saran di satua burju homar natoras jala marsi matua paser marohang tutuhani sile odamei asa sadahamu inang rado laki sahat saur matua jalo maburu deke si buduru duro aku miulo si godang rabuong budurudur anak dohot boru dihamu hatop hamu nadi liliti andurmu say marlabui mainang persaulian dihamu say roma tua itu jolomu bonani hautoras para saran di satua burju homar natoras jala marsi matua paser maroham tutuhani sile hodamei tami tuhamuna ila doko itu dah ulos sela ulos tuhamuna buru nami do hela nami dah asmaru hamuna
He. He. Oh, mamang. Oh, oh. Mamangga. Molak ka, marula, unak ka, huda-huda muna. Oke. Si Opi, dohot, tinapun. Ringgas dabang, baru bas tua ka huda-huda muna ida mangga. Pakai hamu madaro, nak buat kamu tu ko ida mangga. Tu baru basa tu ida mangga. Binasana di Tuhani Tung sobo isiramoni Pos marohang Inan morubi Domaku gabi Saur matua. Nah, amat tersilpi. Hal lagi berbeda nih. Jadi Songoni ma di kamuna dua helaku doho boruku di son rodo kami Bapak Udam dohot saluhuna aka ibotom dohot aka anggim di sot do kami noeng ima di nama ngadupun di luta sadarion sayang dia mak di kamuna dua helaku dohot boruku tujulan nayo songon nari di jalo amuna kanin siatongan ni bagas ni hurian itu katai ima naboy si pasaton nami isi urutunon nami itu kamuna dua ikon berpedoman tutu katai rohamu itu dah dotai lara pangasahok kamu unak pangasahok kamu dirimu dah sendiri pangasahok kamu tu katai di tonga-tonga ni keluargai asabui merdalat dua dengan jadi open wai dilas ni rohana nami di bagas tikion buat tami do ulos siang giat ma tujulan narion itu duk pasatami no do helaku pasatami uloson tujulan narion siang giat ma mangulos badan lumumi na patod dia muna di kamu helaku dohot boruku asa songon hatani na tua mana madok asa balitang mapagabe tu madako si madua arimuna do gabe mau takas hamuna marsi paroluan jadi open naik per musik kami gabe goyang sapi syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami
Tami nama tinuduhon. Om masih pudan. Jadi ala katikilo nama bain. Na dua nai per pulau Natuna doho per Banjarmasin ala dang boiro nasida tuson tanyang mas tanyang mahita tanyangin nasida mah namanggo itu hamu. Atik peso so pada nasida tordina mah namanggo kupamote nomma ulos nasida sian pernah tuna. Si matuamu nasi nomor 2. Nyon siya si matuamu na si nomor 3. Nah, jadi ulau tadi bagasa sadarion iman di nama muka parsaripeo kamu mulai sadarion sayang ya matong parsaripeo munai gabe rumah tangga si tiruon rumah tangga si halat sonoton sipa siso sonon nami tu hamuna songon nani dok ni amat tapedita naking na pinado muni dewata dang boy sirangon di tolma ido motto ni hala Kristen alana di zamanon iwa go jodo hurang pakilala mamering akan namasa alai molo hamu pangiduan nami tuhamu gabe rumah tangga si tiruom mahamu sadahamu dosrohamu mangalubugahor rumah tanggai hamu na 2 takas binoto hamu amakila yanakon ni Pangulan Huria hamu inang sian na met hamu hupay hututami do hamu na sanga do hamu gabe guru sekolah minggu pendidik dadana jalasada muse ianakon ni Pangulan Huria alani ko jujungomuna doi di par rumah tanggamu asa gabi rumah tangga si halat sonok tok kamu jala si tiruon marhite di lasni rohanami di bagasa tikion di sondo hami salukna hula-hulam rabdohot ale-ale ni bapa dohot oma mabuan ulos nagajang si torok rabu perhitia doon uloson pitanami tu amat nomor 2 di bata anggia tujulano di pas-pasu di bata hamuna gabi situ balak situ basikoru saura bunga-bunga situ buan anak kamu situ boru doa muna ya tong satu nasaur batua tuk saunope ulos na boy di patu pahami tuk saunope ulos na boy di patu pahami di las ni rohanami di dongan persarif yang muna las maroha muna majalo songonima hatas yan hami hula-hula muna hatau pe pasatawi tu hamu dongan nami ale-ale nami sisa data maita itu guru namion anggia tujuh luanon di pasu-pasu di batana sida kaita mengurusi sar-sar humara sihor aku baju panggoto mobile malunau acit humira orang diroki sihor aku baju panggoto mobile malunau acit humira adiga na padufang suku masih hohi jalan pasado
hohi Jalan bangsa tokut Olong diroki Sion rakut Baju pakdo hotor Apali nalunang Hacit hunialah Adi gana baju kami Sembuh masih hohi Jalan bangsa tokut Olong diroki Aleito rahasia Dunia mau olongan Morso hori lamuki Alusia Di moto horo boru hopino Horan mardino Trumalina pinao Sianau tak lupa Alay bos rocky Rohampe songoni Sabar mau itu Lopai maunau Alay bos rocky Rohampe songoni Pai maharorokku Manopot preco Ding dong,
ya saudari. Ulusan alobo satu tadi dari diluat darau pusmaro adi dari diuro auro siang taro perjalanan diluat darau pusmaro adi dari diuro auro siang taro perjalanan diluat darau. Seorang do di bagasan ada batu pohon dalam mau